Tänane Live Estonia seeria leiab aset Pärnus. Valgevenest pärit proua Oksana kohtub noormehega, kel nimeks Simon. Simon teeb 100-aastase retsepti järgi õunapirukat. Oksanast saab aga ööklubi DJ. Seiklus algab nüüd. Oksana Volkova tuli Valgevenest Eestisse umbes 30 aastat tagasi. Ta saabus toona Goomelist Pärnusse oma eestlasest abikaasa juurde ühes oma väikese tütrega. Kaugel kodumaal oli Oksana lõpetanud masinaehitusteaduskonna ja töötas konstrueerimisbüroos. Terase ja malmivalu polnud naise jaoks tühipaljas sõnakõlks, vaid elukutse. Ent pärast Nõukogude Liidu lagunemist ja metallitehase sulgemist jäi tema lemmikala sinna paika. Järgmisena võttis Oksana ette õmblemise ja käsitöö ning jätkas taas nuputamist ja konstrueerimist. Praegu juhib naine Valgevene kultuuriseltsi Laad, mis kuulub vähemusrahvuste ühendusse Raaduga. Augusti keskel peetakse Raaduga eestvedamisel traditsioonilist festivali Multikultuurne Pärnu. Oksana abikaasa kasvas üles Siberis. Kuna Oksana ei räägi eesti keelt, valisime Live Estonia seekordse seeria reporteriks noore eesti mehe, kes omakorda ei oska vene keelt. Tegime sellise valiku selleks, et vaadata, kuidas erinevate kultuuride ja põlvkondade esindajad jõuavad teineteise mõistmiseni. Valgevene Vabariik paikneb Euroopa idaosas, rahvast elab seal 9,5 miljonit. Riigi territooriumile jääb Euroopa suurim ürgmets, Belovežje. Seal elutseb maailma suurim piisonite populatsioon. Ligi 80% Valgevene elanikkonnast elab linnades. Ainuüksi pealinnas Minskis on ligi 2 miljonit inimest ehk rohkem kui terves Eestis. Sellest kõigest hoolimata kujutletakse Valgevenet suure külana. Seda ilmselt riigi pikaaegse ainuvalitseja president Lukašenko pärast, kes kord muldab kartulit, kord juhib koos pojaga traktorit. Nimelt on Valgevene maailmas esikohal kartuli tarbimise poolest ning toodab 2% selle köögivilja üleilmsest saagist. Valgevenes toodetavad traktorid moodustavad aga 10% kogu maailma traktoritoodangust. Hiigelsuurtest karjäärikalluritest tuleb lausa ligi 1/3 just sellest riigist. Seal on kaasaegsed haiglad, korralikud teed ja autolinnakud ja mis peamine, igaüks võib leida tööd. See on plaanimajanduse helgem osa, mis säilis Valgevenes pärast Nõukogude Liidu lagunemist. Sellise elukorralduse miinuspoolele tuleb aga kanda täielik sõltuvus Venemaa turust ja energiaallikatest, stagnatsioon ja kodanikuvabaduste piiramine. Lisaks veel rahvusvaheline isoleeritus, mis püsib hoolimata sellest, et Valgevene kehtestas 5-päevase viisavabaduse 80 riigi jaoks. Simon Suviste on raadioajakirjanik, kes on õppinud ajakirjandust ja kommunikatsiooni Tartu Ülikoolis. Simon elab Tallinnas. Tema pärusmaa on ööklubid ja muusikafestivalid. Ta on usutlenud Euroopa kuulsamaid DJ-sid ning unistab ka ise sellisest karjäärist. Simon on oma kogu elu elanud eestlaste keskel ning tunnistab, et venelastega puutus ta kokku vaid korra ammuses lapsepõlves. Valgevenest teab ta vaid nii palju, et pealinnaks on seal Minsk ja presidendiks Lukašenko. Täna saabus Simon Pärnusse festivalile nimega Augusti unetus, kuid Live Estonia valmistab noormehele üllatuse, teatades, et samal päeval toimub suvepealinnas ka teine festival, Multikultuurne Pärnu. Just seal kohtubki Simon valgevenelanna Oksanaga. Enne kui Pärnusse põrgukuumuse kätte läheme, tahan teada, mida inimesed õigupoolest Valgevenest teavad. Is Minsk the capital city of Belarus? Vana Nõukogude Liit. Odav elu. Seal on kergelt nõukaaegne ühiskond. Seal on diktatuur. Presidenti tead? Äkki oli Lukašenko? Ma arvan, et oleks aeg demokraatlikule kursile asuda. It's like a time warp. It's sort of, it's like going back to Eastern Europe before it was, when it was still Eastern Europe, yes. Stuck in the past. Stuck in the past. Не, ну у меня друзья армейские в Беларуси, как бы, ну что могу сказать. Они очень спокойные люди. Политики не могу, а отдыхать понравилось. Мы неделю там были. What do you know about Belarus? It's our neighbor country. Where are you from? Latvia. What have you heard about Belarus? They live a little bit earlier than we live. We are the modern countries. And many people are going shopping to Belarus. Is it cheap there? Yes. It's our neighbors. Nice neighbors, very friendly neighbors. Я думаю, что белорусы очень хорошие люди. У меня подруга, мы много лет дружили. И она сейчас живет в Гродно. Здравствуйте. Добрый день. Широ витаю вас в нашем городе Пярну. Меня зовут Оксана. Меня зовут Симон. Очень приятно. Очень приятно. Елена. Симон. Очень приятно. Так, Симон, у меня к вам особое поручение. Вы сегодня побудете у нас белорусом. Мы принесли белорусский костюм.
Вы его оденете. Как красиво. Красивый пояс такой. И традиция такая, что можно по улице идти босиком, без обуви, но вот без пояса и без шляпы никак нельзя. Обязательно нужно одевать. Вот. Спасибо. Пойдем переодеваться. У белорусов есть Дед Мороз свой, называется Зюзя. Ходит зимой босиком, без брюк, на нем только кожух, без головного убора, с большой белой бородой. Почему-то у меня сложилось первый образ с Зюзей. Так, ну что, теперь костюм одет. Вот теперь у нас получился красивый белорус. Kuub on rahvarõivaste lahutamatu osa. Sellise ilmaga oleks aga mugavam selga jätta vaid linane särk. Valgevenes on lina töödeldud juba iidsetest aegadest peale. Linakiust valmistati kangast, millest omakorda õmmeldi riideid, tehti kauneid tarbeesemeid ja mänguasju lastele. Linaseemnest jällegi küpsetati leiba ja keedeti kisselli. Ega siis ilmaasjata ei kaunista Valgevene vappi sinised linaõied. Получился городской белорус. Отличается немножко городская одежда, белорусская от деревенская одежда. Это у нас городской белорус. Бывают некоторые люди закомплексованные в какой-то степени, что может постесняться одеться. Нет, все без... У него это получилось очень гладко, он получился такой красивый молодой белорус. Хоть на выданье. Ma ei kartnud seda selga panna, kõige suurem kartus oligi see, et väljas on palav. Ja ma ei ela seda üle. Juba üle 10 aasta tegutseb Pärnus Vähemusrahvuste Liit Raaduga, eri rahvuste kultuuriseltside katusorganisatsioon, millesse kuulub Vene, Ukraina, Soome, Valgevene ja ka paljude teiste rahvaste kultuuriorganisatsioone, mida on kokku 12. Suviti korraldab Raaduga festivali Multikultuurne Pärnu, millele kutsutakse esinejaid nii Eestist kui naaberriikidest. Muide, Oksana vastutab Raaduga välissuhtluse eest ja peab selle Facebooki lehte. Kuidas aega kaasas käia ja rahvustraditsioone hoida, selle vastu mul võlurohtu ei ole. Aga ma usun, et see on täiesti elujõuline veel. Raaduga võtab Live Estonia tiimi vastu oma hoovis, kus parasjagu lõunatavad festivalikülalised. Simon tõttab otse kohe appi. Как называется блюдо? Картули. Так. По-русски картошка. По-белорусски бульба. Bulba? Bulba. Bulba? Bulba. Kui valgevenelased saavad kokku, ütlevad nad Dobri dzen, aga kui jätavad hüvasti, lausuvad Do Pobacenia. Aitäh on Zakuju. Так что вот, пожалуйста, подходите к новому работнику. Бульби, может? 1, 2, 3, 4. 2. Valgevene köök on väga rikkalik. Selles leidub hulk roogasid, mis valmistavad rõõmu ka tõelistele gurmaanidele. Mahlane küpsetatud liha, kodused vorstid, kuldsed kartulipannkoogid, traanikud, kapsa, tatra ja kõrvitsapliinid, erinevate täidistega taignast lasankad, klimbid, soolahoidised, kivipuravik, ürdi ja marjanalifkad. Pearoaks on aga alati kartul ehk bulba. По-эстонски как называется? Kurgi. Kurgi. По-русски огурцы. По-белорусски гурки. Гурки? Гурки. Логично. Спасибо. Пожалуйста. Никаких проблем у нас не было с Симоном. Очень приятно мы с ним общались. Это пирог. Он так и есть пирог. Но здесь вот по-эстонски называют рабарбар. Белорусы говорят ревень. Как и русские. Ревень. Revin. Valgevenelased on päris toredad inimesed, väga sõbralikud olid nad. Nende rahvusriietus ei ole disainitud kandmiseks 27-kraadises palavuses ja suures niiskuses. Компот. Компот. Варят компот. Водичка, яблоки, чернослив, вот не знаю, как по-эстонски. Картошки? Нет, картошки не надо. Это сладкая, магус. Kuni aastani 1936 olid Valgevene NSV-s lisaks valgevene ja vene keelele riigikeelteks ka poola keel ja iidiš. Tänapäeval moodustavad valgevenelased riigi elanikkonnast üle 80%. Kohaliku kultuuri kujunemises on tähtsal kohal mitu usukonfessiooni, õigeusk, katoliiklus ja judaism. Oma osa on muidugi ka naabrite Leedu, Poola ja Venemaa mõjul. Русский язык и в белорусском языке очень много одинаковых слов. Очень много слов с украинским языком. Западная Белоруссия, центральная, восточная, северная. Всегда есть какая-то разница у народа немножко. Внешний облик. Даже язык может быть разный.
Oksana otsustas õpetada Simonile õuna Charlotte koogi küpsetamist. 100-aastane koogiretsept pärineb Oksana vanaemalt, kuid enne koogi valmistamist peab õunu korjama. Чтобы спечь шарлотку, нам нужны яблоки. Пошли собирать яблоки. Пойдем в сад. Lähme korjame nüüd paar õuna, et kook saaks ikka mega hea. Он яблочек, смотри сколько. Нападало. No это не valge klaar, for sure. Peab kahjuks tunnistama, ma ei ole käinud ei laulupeol ega tantsupeol, mind ei võetud koori. Pole siiamaani jõudnud, aga plaanin kindlasti minna laulupeole. Iga-aastased jaanituled loomulikult olen käinud maal, olen kiigega üle võlli kiikunud ja mõningad traditsioonid on veel, mida katsume elus hoida, aga pigem peretraditsioonid. Марципан. Марципан, да. А Волхиклар в другом месте. Ja люблю марципан. Martsipan. Me mõistsime üksteist, kuigi keelebarjäär oli nagu ta oli. Mina väga vene keelt ei mõistnud, aga samas ma tundsin, et tema sai minu jutust täitsa hästi aru. Otse tilkus silma. Võtame siis selle ilusti ära. Opsti. Tahaks kohe isegi ära süüa, aga pean veel natuke ootama. Nimetus Valgevene, vene keeles Belaja Russ, tekkis 17. sajandil. Elanikke hakati siis nimetama valgevenelasteks, vene keeles Belorussi. Samal territooriumil elasid ka leedulased, litviini ja venelased russiini. Valgevene kultuur on rikas kunsti- ja käsitöö traditsiooni poolest ja näiteks telgedel kudumine, puust ja savist voolimine või õlgede punumine on au sees ka tänapäeval. Tartu roos. Tartu roos, no они еще, видишь, вот они здесь, Tartu roos. No sarvi. Eriti madalad oksad. Eriti lihtsaks on tehtud meile see õunte korjamine. Suur gigant meie õunte seas on see ja see läheb ilusti koogi sisse. Nüüd on meil selline vahva assortii, igasugu õunu, punaseid, rohelisi, kollaseid ja need kõik saavad nüüd tühkeldatud ja koogi sisse pandud. Läänemere rannikul paiknev Eesti suvepealinn Pärnu on meie tähtsaim kuurort. Linn paikneb samanimelise jõe suudmes, asub Tallinna ja Riia vahel. Pärnu on hinnatud oma pika ja kauni liivaranna poolest. Tänu soodsale asupaigale, mahedale kliimale ja maalilisele rannale kujuneski Pärnust kuurortlinn juba 19. sajandil. Esimesi pensionaate hakati siin ehitama 1838. aastal. Minu jaoks eestlane olemine on inimene olemine ja inimene selle kõige paremas mõttes. Ehk siis heatahtlik, abivalmis, salliv. Suvepäeva ilm on erakordselt palav ja lämbe, aga niipea kui meie saatekangelased saavad õunad korjatud, hakkab vihma sadama. Nõnda algab kulinaaria meistriklass Oksana koduköögis paduvihma mühinaga. Ты сегодня узнал, как по-белорусски картошка, что это бульба. Бульба, да. Огурцы – это гурки. Он с удовольствием запоминал белорусские слова. Интересовался, что-то спрашивал, что делать, как это все делать. А вот сейчас мы с тобой будем печь белорусскую шарлотку по рецепту моей бабушки. Шарлотка из блинов и яблок. Ikka kokk on kodus. Hakkliharoogasid valmistan ka ise. Mõnikord teen vanaema retsepti järgi kotlette, need on väga head. Oi jumal, juba ei tule välja, aga pole hullu. Tipiga. Väik seemega sisse ikka, et kook kasvaks. Super. Saime kindlasti esimese. Пошли готовить тесто на блины. Идем сюда. Так. И взбить немножко яйцо. Вот так. Да, размешайте. Вот так. Лей молоко сюда. Лей. Больше. Лей. Ну ладно, это... Соль. Да, соль. Немножко соль, да. Немножко. Чуть-чуть. Хорошо. Ложечку сахара всыпь. Ой, так. Mul on hea meel, et on olemas märkide keel. Ложи целую муки сыпь. Еще надо будет. Я. Давай. Еще? Hea, et on olemas märkide keel, muidu ma ei saaks midagi aru. Saime igasuguste žestide ja muude liigutustega palju paremini hakkama, kui me oleks seda saanud seda vene-eesti segakeelt edasi rääkides. Ma küll olen ükskord kooki teinud, aga see ei olnud päris selline nagu siin. Kuigi tundub, et kõik koostisosad on täitsa õiged ja arusaadavad.
Valgevenesse võivad viisavabalt reisida tervelt 39 Euroopa riigi kodanikud, lisaks veel Brasiilia, Indoneesia, USA, Jaapani ja ka paljude teiste riikide elanikud, sealhulgas Leedu mittekodanikud ja Eesti kodakondsuseta isikud. Enamasti ostavad turistid Valgevenest kaasa odavaid tekstiilitooteid, vilte ja mütse, samuti kristalli ja komme ja otse loomulikult Valgevene viina. Ну вот, тесто наше готово. Сковородку надо помазать хорошо. Вот на тарелочку налить растительное масло немножко. О, что это? Помазок, которым ты будешь мазать сковородку. Вот мы льем сюда масло и помазать хорошенько сковородку, чтобы блин потом не пристал. Гутаме. Так, все. Окей. Теперь берешь сковородку, наливай. Нет. Бери сковороду. Вот. Pannkookide küpsetamisel kasutab Oksana vanaemalt õpitud kavalat nippi. Ta kallab tainast pannile vähehaaval supilusika kaupa, seejuures panni kallutades. Нет, смотри. Держи сковороду, держи. Вот ты взял, налил и просто оно само течет. Jah, kokkan ise, aga sellist pannkoogi, unakooki ma tõesti varem polnud teinud ja pannkooke saatun ka väga harva tegema. Simon sai pannkoogi nipi kiiresti selgeks. Soovi korral saab sel moel küpsetada erikujulisi pannkooke lausa erinevate mustritega. Kuidas ma ilma selleta varem elasin, seda ma ei tea. Aga Charlotte koogi jaoks on vaja tavalisi ümmargusi pannkooke. Nii. Hakkab juba looma. Varsti saame selle vaikselt ümmarguseks ka. Mitu sellist pannkooki sa oled oma elus teinud? Kas seda saab mõõta kümnetes, tuhandetes, miljonites, miljardиtes? Очень много. Потому что шарлотку любим, во-первых. Во-вторых, из таких блинов их можно начинять творогом, просто яблочками, мясом, капустой, рыбой. Начинка может быть любая. Ops. Есть. Yes. High five. Сейчас. High five. Natuke kartsin alguses, et võib-olla vanusevahe on nii karm ja ei suuda nagu ühenduda selle inimesega, aga tegelikult me saime hästi läbi. Pannkoogid laotakse õuntega vaheldumisi või ka määritud küpsetusvormi ja nende servad surutakse ülevalt kokku. Seejärel läheb Charlotte 20 minutiks ahju. Küpsema peab see 180 kraadi juures. Духовку включили и теперь ждем, когда шарлотка будет готова, и будем с ней пить чай. Priemnaga apetitus Sjabri, head isusõbrad. Muide kõla poolest sarnaneb Sjabri eesti sõnale sõbrad ja sellist nime kandis kunagi ka üks ülipopulaarne Valgevene ansambel. See on super. Вот это очень хорошо. Ну вот. Kangelane Oksana on väga südamlik, inimlik ja sõbralik inimene. Hästi soe. Ja tal on väga hullud oskused köögis tegelikult. Он любознательный человек и очень открытая душа. Uskumatu, tegelikult on ju see väga suhteliselt lihtne, on ju ainult pannkoogid, kaneeli ja mõned tagant koduaiast korjatud õunad, aga tulemus on see-eest massiivne. А следующий раз, когда приедешь, будем делать драники, белорусские блины из картошки. Конечно. Вот. Вот так. Конечно teile. Mina olen nüüd teie väljakutseid teinud, oleme küpsetanud kooki, olen kandnud teie rahvariideid ja nüüd esitan mina teile väljakutse. Lähme teeme väikse disko. Pärnu ööklubi Mirage võib pidada legendaarseks, lausa siinse klubikultuuri alustalaks. Siin miksitakse tänapäeva muusikat 90-ndate menulugudega. See on minu töö. Tere tulemast. See on töö, millest paremat ma pole veel leidnud. Ja see meeldib mulle väga. Mind huvitab kogu ööelu, klubindus, rahalised eelarved, esinejad, kontserdid, kõik selline. Здесь такая механика сложная. Это сложнее, чем печь блины. Noored inimesed, nad ei julge tegelikult vanaemade poole pöörduda, eriti teismelised inimesed. Ma arvan, et kui sellest heast üle saab, siis on juba natuke lihtsam mõista ka nende vaatepunkti. Kui noored saavad selle perspektiivi nagu selgeks, siis ma usun, et sellel on potentsiaali ja ma usun kindlasti, et vanu inimesi ei tohi ignoreerida. Kuule, aga proovi siis natuke. Proovime vähemalt nii palju selgeks saada, et ta teab, kuidas laulu ära vahetada. Näitasin talle ka mõningaid asju, mida teha mikserpuldi peal.
ning proovisin ka heliefekti näidata. Смотришь, какая музыка тут? Да, я смотрю песни. Mulle meeldivad erinevad stiilid, aga klubis mulle meeldib nii mängida kui ka kuulata, kui ka selle järgi tantsida house-muusika. Kas sulle meeldib mõni Armin van Buuren ja kui sa arvad, et see laul võiks nagu okei olla, siis vajuta selle peale. Et Keri vali sobilik lugu. Более ритмичная музыка была, какая-то более была плавная, рассчитанная на другое поколение, чтобы и молодым было весело, и людям уже в возрасте тоже можно было приятно там провести время. Нажать? Jah, nüüd kui... Vot! Läks käima. Tõsta seda julgelt. Ja palju õnne! Sa panid oma elu esimese laulu siit käima. See oli Armin van Buuren ja W&W sai siis Oksana poolt valitud. Üli lahe. Буду приобретать вторую специальность. И я теперь имею понятие, что такое работа диджея. Что это не просто пришел, там переключил эти тумблеры, где-то какую-то кнопочку нажал. Это творчество. Очень сложная работа. Kui tihti te ise ööklubis käite? Просто на танцах. Я была последний раз, когда училась в институте, 45 лет назад. А потом уже все. Семья, дети. И ночные клубы закончились. А почему их два? Miks neid 2 tükki on see, et tegelikult peab samal ajal lauluga vahetama. Vaikust ei tohi olla. То есть, чтобы музыка шла беспрерывно. Ja muusika peab kogu aeg käima. DJ-amet ei ole selline, mille jaoks sul on ilmtingimata vaja neid suuri mängijaid ja seda suurt keerukat mikserpulti. Kui sa valid muusikat kuskil üritusel, siis ma arvan, et sa kvalifitseerud DJ-ks. Aga õpetame sulle siis natuke efekte ka, mis on DJ-dega hästi kaua seostatud, on siis scratchimine. Ja tead küll, DJ-d on tegelikult, kui küsid keedki, mis on DJ, siis on nagu tšup-tšup. Proovi. Jah, palju õnne, sa tegid oma elu esimese scratchi. Keri seda nuppu. Я уже говорю, я теперь буду диджеем. Saab kasutada eri efekte, aga see ei ole tegelikult üldse oluline. Oluline on muusika. See on nagu jalgrattasõit. Õpid korra selgeks, alguses on sul abirattad ja siis võid elu lõpuni sellega jätta. Если бы у нас была подобная аппаратура, мы, может быть, бы тоже делали такие очень красивые мероприятия со всеми эффектами. Может быть. Praegu on 2 erinevat laulu, aga pane üks käima ja vaata, mis juhtub. Läks käima. Üldiselt loo lõpus pannakse teine laul peale, aga hästi sujuvalt. See näitab aega, kui palju on laulu lõpuni aega jäänud. Seega sa saad ette planeerida oma järgmise laulu. Пока играет одна мелодия, он на другой аппаратуре выбирает вторую мелодию и потом следит, чтобы плавно вот это все переключилось. Peaaegu, aga töötas ka. Kui on tavaline pidu, siis tegelikult suurt vahet ei ole. Üleminekud ongi ainult DJ-de jaoks ja see on nende nagu suurim kiiks. Siin läheb nüüd mölluks. Palun tantsule. Aga me ei tee normaalset tantsu, vaid me lihtsalt teeme niimoodi. Parti! Oli lõbus. Aitäh sulle. See on üks väga mõnus töö ja väga palju adrenaliini ja lõbu pakub see, kui sa saad inimesed tantsima. See on täiesti hullumeelne, mis tunne see on. Ja see on ikka, a dream. Tänavafestival Augusti unetus täidab suvepealinna tantsude, muusika ja filmidega. Linnatänavad, kohvikud ja pargid aga täituvad teatrietendustega. Pärnu oli tõesti elus. Pärnu kesklinn oli elus. Mul oli rõõm seda näha taas. Vaid ühe õhtuga leiab Pärnus aset ligi 50 erinevat üritust. Neist suurem osa toimub tasuta. Sealhulgas nii Raaduga ühenduse korraldatud põnevad meistriklassid kui lihtsalt õdusad olengud. Ma olin päeva lõpus päris väsinud, kui ausalt. Väga palav ilm oli üle hulga suve pealinnas ja ka minu kodulinnas tegelikult Pärnust olen ma pärit. Ja ma imasin nii palju uut infot sisse ja see oli päris väsitav, aga samas mul oli hea meel, et ma seda tegin. Väga kultuurne päev oli. Вот это завершение такого дня, это было вообще фантастическое, честно говоря. Несмотря на то, что там днем было жарко, там устали, может быть, днем. Но вот это было, как вам сказать, типа второго дыхания в этом клубе.
Сама вот эта установка, вот как создается музыка, звуковые эффекты вот эти. И, конечно, это было здорово. Kultuur oli sarnasem Eesti omaga, kui ma oskasin ette kujutada, nii palju, kui ma õppisin. Vanust ma tegelikult enam ei karda, sest ma viimasel ajal suhtlen rohkem vanaemaga näiteks. Vanaema on mul hästi tore, hästi tubli. On hakanud natukene ka nooremaks minema. Kirjutame Facebookis ja ma mõistan, et neil on nagu oma perspektiiv elust ja noortel on teistsugune. Белорусы открытые люди. Никогда не стоял вопрос национальности. Кто какой национальности, никогда не разбирали в этом. Мы все были, всегда очень хорошо встречаем гостей, всегда открыты с другими людьми. Гостеприимный народ очень. И женщины белорусские, конечно, тоже. Зайдет гость в хату, будет гостю чарка. И русский народ точно такой же, и украинский такой же народ. Mida ma Valgevenest teadsin? Põhimõtteliselt mitte midagi. Valgevenelastest veel vähem. Ma ei arva küll, et nad on mingi venelaste mingi alluvuses või nii värki. Aga kui nüüd tõesti aus olla, ega ma Valgevenest peale selle asukoha presidendi ja pealinna nime suurt midagi ei tea. Venelastega on mul küllaltki vähe kokkupuuteid, küll aga tean mul on üks lahe kogemus, kui ma käisin Pärnus kunagi Marti jooksmas. Kell oli juba 9:30 õhtul ja kui eestlased meid lihtsalt täis sõimasid, et mida te teete siin, kell oli 9:30 õhtul, selles suhtes, jah, pime oli, me olime 10-aastased, lonkisime väljas. See oli üks tore vene vanadaam, kes andis meile terve korvikese kommi. See on minu lõbus kogemus venelastega. Трудность может быть только в чем? Что один знает язык, другой не знает язык. Но, в принципе, мне кажется, это не проблема. Когда я приехала сюда, в Эстонию, у нас на 2-м этаже жили эстонские дети. Семья и 2 детей было. Моя дочка, естественно, она эстонского языка тогда не знала, не владела. Та девочка не знала русского. Вот она позвонит к нам внизу. Лена, 1 минут. Вот что она могла произнести. Все. Они играли в резиночки, они играли с куклами, они играли еще в какие-то свои игры. Хотя одна не знала эстонского, другая не знала русского. Они общались. А что mешает взрослым? Simon ja Oksana said oma ülesannetega suurepäraselt hakkama. Lisaks sellele said nad ka headeks sõpradeks. Vanuse ja keelebarjääri aitas seekord ületada kehakeel, mõlema huvi uute tehnoloogiate vastu ja muidugi muusikaarmastus. Ning otse loomulikult ka multikultuurne Pärnu ja Augusti unetus.